Fi'n enjoyo, fi'n scared stiff dyma bach. Fi wedi gwneud lot o pethau modern cyfoes. Ond mae hwn yn rhywbeth gwahanol. Fi'n credu achos mae jyst doi o'n isi. Sim chance i gael saib. Rest bach. Rest bach. Ydy goffo bod full on am yr holl amser. Hefyd, mae rhaid i ni newid oedran o act 1 i act 2 i act 3. A mae hynna wedyn yn rhywbeth arall i feddwl am. A sut mae rhaid yr oedran yn y corff ac yn y llais. Yn y llais sy'n ddiddorol yn y fe, achos yn enwedig yn act 3 rwan. Mae'r cyfarwyddwr wedi gofyn am i ni fod wedi blino fel pobl oedrannus. Wedyn mae eisiau clywed hynna yn sut da ni'n rhoi drosodd y gerddoriaeth. Yn y lleisio. A hefyd yn yr act gyntaf, fel i ni, wel, fi'n enwedig goffo bod actio yn ifanc, wrth gwrs, a wedyn mae hwnna goffo bod yn yr osgo ac yn y llais hefyd. So mae rhaid i'r cyffro 16 oed yna fod yn y brawddegu ac yn sut da ni'n anadlu ac yn rhoi drosodd yn gorfforol. So mae hyn i gyd yn...